тохара юьрта ТӀехьийза кӀант веача, хин коьрте, пхьоьгӀане я синкъераме веана дӀаводар. ХӀинца ТӀехьийза кӀант вай зудабераш эцна базархула волавелла лелаш ву, урамашкахула волавелла лелаш ву, маьждиг хьалха паркехула волавелла лелаш ву. ТохӀара юьрта веана, ТӀехьийза кӀант я йоӀана дош даккха, я зало дийца веана волу кӀант валал, цхьана йиша а эцна, эвла юккъехула волавала, ах духар тӀехь долуш дӀагӀур варий? ГӀур вара. Мича дахана вай гӀиллакхаш? Дийца-м дуьйцу вай уьш? Вай нохчий ма ду олу вай йовлакх тилла аьлча. Вай нохчий ма ду олу вай салам ло аьлча. Вай нохчий ма ду ца олу вай вешан зудабераш хӀуъа лелийча. ХӀунда йоьду шу урам новкъахула йолаелла ТӀехьийза кӀантана ара а яьлла йоӀ? ХӀунда йогӀуьйту шу и нанас, дена-м ца хаьаш хила там бу и? Хьайн ден сий ма дайалахь, хӀунда ца боху нанас? Хьайн доьзал, хьайн веший, хьайн тайпана, тукхаман сий ма дайалахь, маре ягӀаза юьсур яц хьо. ВогӀур ву хьуна, хьо чохь Ӏаш юй хиъча, дика йоӀ ю боху, хьенехера чуьра ала а яьлла, ненахой болчу яхана ур-атталла чуьра ара яьлла, буьйсий яккхаза. Оьздангалла йоӀ ю боху цара, я дийна югур ю хьуна хьо, кертара ца болуш ала ца мега нанас, хӀан-хӀа, подар, басар хьакха, малх санна эвла юккъехула йола ца елча, йоӀ югур яц моьттуш ду. ТӀаккха WhatsApp-шкара дӀало цара вай. Цу чухула дуьйцуш, тохара йоӀ, зудабер, нехан йоӀ маре яьлча, цкъа а, шозза, кхузза гагина тӀе а хьаьвзина вистхила эхь хеташ 10 метр юкъахь юкъ йолуш. Хала Делан бале загӀало дийцуш, уьш вовшийн мотт хабарна эвхьаза ца болуш, кхо шо, диъ шо дӀа а доьдий, семейный уьйраш эр ду-кх вай, семейный узаш. Доьзал хуьлий, чӀагӀлой дӀабоьдуш хилла и доьзал, вистхила эхь хеташ, шен зудчуьнга, зудчунна эхь хеташ. Марде, марнен, цундела марвежарий сий деш, кертахь нус хуьлий. А хӀинца еана а яьллий, мел долуш долу хӀума дӀа а олий WhatsApp чухула, оьзда мел доцург, гӀиллакхе мел доцург, сийсаз мел дерг цу чохь дуьйций, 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 шарахь са хиллалц йоӀа, кӀанта къамел деш хӀун дуьйцур ду, ца хууш ма дац шу ас ца дийцча а. Оьздангаллий тӀера нийсса кӀира оьшуш дац уьш оьзда боцчу матта тӀе бовла. ХӀара гайта, важа гайта, важа хьаяийта, важа хьаяийта бохуш доьдуш деш мича доьду иза? Цундела вовшахкхетаре тера сиха хьакхаьчча а яьллий, шайтӀа хуьлий дуьхьал зуда а йолу, иштта эвхьаза ваьлла, ваьлла ма ву иза, хьан зуда ма яц цунна иза. Массо а агӀор евзина яьлла ю цунна иза. ТӀаккха барт хӀун аьлла хир бу? ХӀун доьзал хир бу цунах? Дела реза волу некъ шайга хьахийчахь, ца оьшу, вай нохчий ду олу. Нохчийн оьздангалла, гӀиллакхаш леладе аьлча, уьш лело деналла а дац вай. Цундела Дала Къуръан чохь хӀун боху? «قوا أنفسكم وأهليكم نارا». И шайн догӀмаш, шаьш, шайн зударий, шайн доьзалш оцу жоьжахатин оьрах ларбейша шуьш. Шуна моьтту хир ю боху Дала, и жоьжахатин чу хьа а яьнна кӀорх латор ю шу. Цунна чу туьллуш долу дечигаш шу ду шуна. Шу зударий, шу бераш, нийса кхиабе уьш, довзийта царна дин, бахабе уьш нийса, довзийта царна дуьне, гӀиллакх, оьздангалла, адамаш юкъахь лела дезаш долу гӀиллакхаш, маьждиг, дин, Ӏилма, шариӀат, хьанал, хьарам довзийта царна. «إن من أموالكم وأزواجكم فتنة», шу даьхнех, шу доьзалех бу шуна и хуьлуш болу бала, боху. «يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم». И шу зударий, шу доьзал бу шуна шу жоьжахати чу дуьгур долу и шу мостагӀий, боху Дала Къуръан чохь. Зударий дола да вай нах ца хилча, доьзал дола да вай нах ца хилча, юха уьш вовшах бевллачу хенахь церах товар дой. И товар къуьйсуш Ӏа-кх вай. Моьттур ду и бер дуьне тӀе даьлла долу церан бер, уьш вовшах бевлча, йитний, йисний, 30 йисний, 40 йитний. Йита а йитина, дӀаяхийтина йолу зудчуьнга хӀокхара къуьйсуш ву-кх? Валлахь-биллахь, ца къуьйсу цхьа а беран. АлхьамдулиллахӀ, гома лерг дац, гома ког бац, гара ког бац, бӀаьрса гуш ду, лергана хезаш ду. Вай бер хьайна Дала делча, алхьамдулиллахӀ аьлла, товар дина и къийса хӀунда къуьйсуш ду? Декъаза ма довла шу делахь, базарахь духкуш, туьканчу духкуш товар ма, им живой человек вай. ДӀаяхана зудчун хӀуьттаренна. Декъаза ма вала, Ӏа йитина аьлла, керта хьаьччул ахь хӀун йо цунах? И мичча яхча, хьан хӀумма ма яц иза. ЮьхьӀаьржонна а яц хьуна, юьхькӀомна а яц хьуна, хьан хӀумма а яц иза. Бакъду, цуьнан галдаьлларг ахь алахь, кхана Ӏуьйранна 20 шо далале, хьан кӀант велахь, 18 шо далале, хьан йоӀ елахь, хьан нана хӀунех динарг хилла аьлла, дӀаяхийтина бохуш, хьан бераш тӀех меттар ю, кхин хӀума хир дац цунах. Ай, хьайн керта, хьайн доьзал юьхьӀаьржоттун болу хӀума ша, зудчун хӀуьттаренна, туннан хӀуьттаренна дуьхьал хьо а волу. Марнанна, мардена, цуьнан цӀийнан ден хӀуьттаренна дуьхьал зуда, цуьнан цӀера тӀаьхьахӀоьттина йолу нана, да, вежарий бовлу. Им товар дац и, им живой, Дала чу са кхоьллина, хӀара дуьне вай санна даа а даа, хӀара зе-зе, хӀокху дуьненан цхьана гӀуллакхана, цхьана Ӏалашонна кхоьллина бер дай. Ма къийсий вай и бераш. Дуьйлий вай шариӀате. Товар дац иза, сойдегар яц иза, туька яц иза, Дала кхоьллина адам ду иза, чу са диллина шена Ӏибадатан лолан. И бер цундела вай воспитать ца дар бахьана долуш, хӀокхара хьайн ненан син угӀийла хьо бохуш, марнанас хьакхуьйсуш, неӀалт хьо охьа а тесна, суна ван вайтина дӀаваханчу бохуш, невцан туннана луьйш, и бераш къуьйсуш, уьш цхьана дас кхаба а ца кхобу. Цхьана дас воспитать дан дезаш ду кхара, къонах ван везаш ву кхунах, халкъана юкъа ваккха везаш ву кхара, таг ван везаш ву кхунах. ДӀаяхана яьлла кхин, соьца ца таръелла, и сан зуда яра и хӀокху кӀентан нана юкъе аьлла, и кӀант ваха везаш шайн нанна тӀе а вохуьйтуш, кхаба а кхобуш, и хӀума а ца до. Юха хӀун деш ду? Доьзалша распискаш елла, 4000 сов семья вовшах а къаьстина, 1000 сов вовшах тоьхна, 1000 сов куьйгаш распискаш делла бераш наношций дитта тхо реза ду аьллачул тӀаьхьа, эс бераш дохуш долу нафкъаш дӀалуш бац дай. Хьайн доьзал кхаба хьо таг ца хилча зудчух кхоьру хьо. Дестечух кхоьру хьо цуьнан. И десте, и нагахь санна и хьайн доьзалхочун ахь тӀеялийна йолу зуда цо эшам бен мийра тухий кехъяккхий. Таг хила. ДӀагӀури и зуда бен яц иза. ДӀаяхийта важа яхана кхиниг хьаялор ю. ХӀунда и бахьана долуш, оцу тӀеялийна йолчу оцу зудчух кхоьруш, оцу бухарчу беле дола дан хӀунда ца ваьхьа таг волуш волу таг, мекх долуш, маж йолуш волу таг? ХӀунда кхоьруш ву зуда, зуда бен ю иза, дӀаяхча хӀун дийр ду цо, лийр ву? Цхьаверг зуда дӀаяхча вала гӀерташ воьлхуш лелаш ву, важа цхьа эккха а шолгӀаниг хьаелла цунах кхоьруш вала воллуш ву. Доьзална дала дезаш долу нафкъат, ден-ненан дала дезаш долу нафкъат, ламаз, мархица уьш кхиор, кхабар иза важный дац. Царна дин Ӏамадар, хӀан-хӀа, хӀуьттаренна и доьзалш къуьйсуш Ӏаш бу, гойтур вац, гойтур вац бохуш дуьхьал белла цхьаберш бу. Ненан агӀор хьадогӀу, ненахоша ца гойтуш, дехоша ца гойтуш, и бераш къуьйсуш Ӏаш эхь дац иза. Валлахь, ас ма-аллара ца къуьйсу сакхт бераш-м. Къа ду шуна церан. Шайн дала цхьа сакхт бер лахь хӀун дийр ду, тӀаккха-м къуьйсур ма дац иза. Зудчо шена маре яха лиъча, хьуна Ӏаддитур ду, и хьайн бер айхьа кхаба, ас дина дацара-м аьлла. ГӀоза ма дойла ахь суна бохуш, охьа а тесна, воьлхуш хьолаелар ву и дӀа меттиг йоцуш. Хьан нанас сард миш боьхуш, суна дадина хӀара бераш охьа а тесна, ваьлла лелаш ву сен сагӀа оьшу. И хир ду-кх цунах. АлхьамдулиллахӀ ала, валлахӀи, дохко девр ма ду шу. ТӀаккха хӀун хуьлу? Гуш ду-кх вайна вешан хьалхарг. Эккха воьдуш верг мила ву? ЦӀа валийна кхаьбна цхьанна мо дола ца динарг ву. Вала воьдуш верг, нахана зулам деш верг, цхьа а воспитание йоцуш болу бераш ду-кх. Ден-дас воспитать ца во, деваший бала бац, цхьанне а бала бац, шен ков тӀе а къевлина, ша чу вирзина, шен бераш ловза а ловзуш Ӏаш ву.